Werine doç. Her çiqas duh ez reht bûm jî rabûm. Em bêjin çi? Obwohl. Obwohl ich gestern sehr müde war, bin ich früh aufgestanden. Obwohl her çiqas tê wateya her çiqas ich ez gestern do sehr müde war dema berê ye. Sehr müde pir reht bûm jî. Bin ich früh ez zû aufgestanden li gorî dema borî hatiye kişandin aufstehne rabûm auf rabûn ev ya aufgestanden. Otobus her 15 deqiqeyan de tê. Otobus çi ye? Bus e, der Bus. Artikela wî der e. Der Bus kommt alle 15 Minuten. Evet. Der Bus kommt alle 15 Minuten. Yek ene. Kommt tê ye der Bus otobuse alle 15 her 15 deqiqe. Tê wî wateyê Minuten deqiqeyê ji xwe. Li vir jî cihê vala em ê tişekin. Meine Mutter li gorî koxinê em ê tişekin. Heute Abend eine Suppe dibe diya min êvarê îro êvarê şorbe çêdike koxin. Em ê li gorî meine Mutter meine Mutter kî ye zî ye. Em ê bêjin kocht. Ich bla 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 noch einkaufen und putzen. Yani dibe ez mecburim hêj danûsendinê bikim û paqijiyê bikim. Em ê gorî müssenê bikişînin li gorî îşê. Ich muss em ê bêjin. Ich muss. Mein Bruder bla bla leben in Deutschland birayê min li Almanyayê dijî. Mein Bruder kî ye?